Amchaio siri sitini hukumu mukumu rok kwthang tongwi tongnani uansukmung bai MLA Manob Debbarma tammung manwi yapharkha. Amchaini lukurok kha thansa rinani tei hukumu mukumuno kwthang toninani bwskango phai tongnai rokni sakao bo o simung, swrwngmung tei kwthang toninani uansukmung bai o tang bwtang naharkha 17 Golaghati Bidhan Sabha Kendroni MLA Manob Debbarma. Swrang salo MLA amchaini sijajak Tohobilni simi Jompuijola RD block bai khopjak Pathaliaghat Warentbari ADC village amchaio tamjaknai manwi yapharkha. MLA Manob Debbarmano karibo MDC Uma Shankar Debbarma tei kubuni adong songbo tongbaikha. MLA sakha, lukurokni bisingo tammungni manwi yapharjakmani naharmungni koknobo bini kok samani bisingtwi sai khwnarikha. MLA chwngno chini tamano nugwi ne. Norok bahai ma tongkha tini o je kham tamjaknai manmani. Chwng khub anando wngkha. Khub anando wngkha, borokni chwng kisa misa. Tabo jotono chini dol rok khusi. Omo bo para o hai kha bo thaio omo. Mo chini mo khe Warangbari. Warangbari tabo Salkaham club. Bo block ni under o kwlaio bo? Mo Jompui block. Oh, norok mo se swkang mo hai khe kham tam tam laijak da? Mo hai khe manwi maya. Norok age mane tam hai khe ba, mane tabuk prothom na norok tam. Omo tongkha, jekhane 5 taka, chwng 10 taka bo. Acha, acha, chwng khub anando wngkha, omono mane chwng kisa misa kwrwi rokno bo chubai manani asa khaio. Jekhane 10,000 khe chwng 5,000 khe bo tamni hai khe. Nokni o je tamani, hai khe nokni o nakasi hisabwi bui sanani hingkha khe, norok bai bahai khe contact rok khlai, bahai khe manai? O, ani phone number rok tongo, phone number rok onek jaga no sogwijak. Ulo mobile number nai. Je mobile number kisa sadi. Oh, 8414 904358. Nokni o group ni bumung rijak da tong? Bumung group ni bumung rijak tong? Krishna Debbarma aswk khe nwng mano. Krishna Debbarma ang. Hambai, hambai. Ani o kaisa nadi. 879879. 879879 3125. Nini bumung khe? Sudan Debbarma. Para khe? Iko. Patalen. Bureau Report, Tripura News 8.